Han jongsi komatne hajira kehang abang do pulo tangte hang tame de don atum. Lake hem ingni thekpiklo. Sar pen chetonglok jo akai pen he. Mukrang bik et pen amatsi. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom. Deho lapen akimi a-vlogs along angton aphanta adap keme lapen kardom. Lapen non netum kopisi klemlo ma pulo tangte hedi. Yo lapu hem asor abang hem kangni to. Nungve kopi meyong te nungve ke. Puja. Lokhi puja mati de amatsi labang hem chingnidun eji jat eji to lama ke Lokhi api mati jang lapu abang amatsi hem chingni. Hem chingnidun eji to don atum amatsi nang nangon bommo a-vlogs abang le lapen itum apuja abang lo pulo tangte non la festival huma hedi kopi pisi namdun ma pulo tangte laso vlogs along tame nangpaklang ikpo nanglitum aphan tame lapen non abang ke abang avelang. Nane ajirpo ne ajirpi hem ne jui damlang tho lasi amo pen lo kedam lasi son one hangdun nangpo ne ma son one yo. Lapen non kaplaster ri pulo tangte yo lake ekdom akejoi pen lo lake nam nangne ha. Men sangki ahi bom lo ya. Lalo. Lale, labang e, ilitum hedi, Karbi atum a-cement lo labang e. Mepik lake. Ekdom hedi clean ta clean pik ingni et jat elo pulo tangte. Cement ahem atum son ra ingni no po li, li. Itum ahem, itum ahem a-cement abang pulo tangte ingni me. Iroi pen ta, mane paklar chen ta me po jat he. Ani abang le ingni ta chok. Lalo. To, ante nang nangon bommo de. Nang abang ke ladak pensi a-vlogs abang start detlo yo. De ho. Lata ke ponloklo amatsi yo. Ne abang ta pondun nangkok. Ahut pen ke po jat he. Klemdun nangkok ti. Konat lo kangni dampo? Ha? So kapuru long he. Nangdun tha. Ningjit ta presi. Lengte. Oh, dohai hi bimilo. Non ne karkok loklo yo, la arkok tang ete ingni phit po pulo. Non so dak hedi, epak bak ating nanglang pare dak, arve nangron elo. Lapen yo, netum anirkoi arong ke, dam asi dom hedi hem ala hem thengsong aphan he. Nangklo rai rai, nangklo rup rup detlo. Di? Don marli atum lapen hem akutu he, aso jai elo, jon go ani ho, ne ta langle, pinang pan si lasi lang pu, oi, nanglang bo pan si. Jon anlo do ke. Jon throk. Alu bende jon anlo. Alu langle. Puja si lang lang ti. Dah, te. Nanglitum aphan tame nangpaklang ponpo de ho. Ta ladak hedi, so kapuru aroma along hedi aso jai te amatsi. Oson oni. Dah, jasita nangbor-i pipo un ane de ho. Nangpaklang ponpo. Dak si do bon yo. Kutu asolo pulo tangte nalo. Oh, lagi yo, don atum. Yo, lagi chethap rui lo yo. Ame kejang side de lo yo. Oh, bapre. Dak arum an si hedi dokok mat he. Sung kedam aphan. Mute nangpaklang longlo ke di, nanglitum aphan ta. Mo hedi, hehoi lo pulo tangte halaso ahut an ako nangpaklang thupo de ho. La langmechit apor he. Langmechit, langmechit apor mo nangpaklang thupo nanglitum aphan ta. So ahut ke ning dok meme ho. Ekdom. Lem meme pu jat he. Non, oi, non lang bon di, non chiklo jon bak nanglang bo. Non chiklo jon bak lo te hedi, avelo ke lemechit po la anar ta lo pulo tangte. A few moments later. Kalite rat lo to ke jethan jo to lo jo, don atum. Arni ding olo nanglang le hedi. Achu malom pen ta lapu laben, lapu laben, ko-an amat chelang longle det. Oh, bapre. Mas ta chevan tini det jo. Ne bang lo pulo tangte. Ke atum hu lapu lo. Jo, langtha, lang-iktha. Dak angsong pot lo. Lapen hadi, lason asapha ahut abang ke hala mask pupu he lason nong chethon nong hala abang kenangsot de ho. Don atum. Lapen la ne hem asor han jongsi komatne hajira kehang abang do pulo tangte hang tame de don atum. Lake hem ingni thekpiklo. Lake hadi hem ingni thekpiklo ekdom naipikpiklo. La kangni ahem lo pulo tangte he. Ekdom panailep, panailep cement ahem aphan he phibikoklo lasi. Komatne atum jongsi hangji pulo tangte di hajira mate athika ta chok lahan ke jat ta chok. La screen along number ang pi-ikpo. A number abang hadi 98 to de, hala nangtovan bom de ho. Don atum 987654321. Lahelo laso number lo. Nang call iknon, hajira tame thika tame de ho, lake klem ang ya lo jat ta. Lake varve, jat ason ta hadi klem ang. Yo. Son lake. Yo, lang-iktha he nangtum ta kenai he. Camera along ta theklongle set ah. So, don atum lake neli hadi first use cheng mate ne kevek cheng, super bike lo yo, avelo. Det lo. Thilot lo apir, a bike si hadi a engine si thilot ano lake, chat, semar am te un-e un lang he seta kharcha abang hadi nang-opo. Tangka abang he, tangka abang nang-opo. Pu amatsi semar medet lo yo, lapusi bitan lo lahan ke. Yo, don atum ketang lo de ho. Yo. So, don atum non ketang ejat lo yo. Ke so han hangdun lang pu, non abang lo pu tangte. Ajirpo hem ne, ajirpi hem ne kejui dam to. Lasi non abang hadi hangdun rai lang pu. A few moments later. So, don atum non abang lo pulo tangte, sar pen chetong lok yo, akai pen he. Mukrang be ke-et pen, amatsi pine sai si abang lo ladak. Pine sai ma, sar? Lamar lam ke salam si kevang he. Kalang. Cheng, cheng kalang. Oh. Nang tang adi nang lang ko. Oh. A film amen than dun na ka? Film amen lang ko. Seta Karbi film lo. Karbi film lo. Pachini ko film ya. Dak ha Serdihun aklam along si shooting bomlo pu ya lo non he, amatsi yo amat chetong lok ne ta dak ha Vothatlangso along Jangthunai thai amat ready amat sar pen chetong lok. Non lo me dak along si di siklo yam nangkok ka. Oh, kalang adi. Mo a film shooting moi. Oh, ini nang lang long. Oh, long, lang, lang, long. 1 month bak nang ya di. Oh, nang, nang. Cholo ante. Cholo.